tempatnya, maka aku perlu bayar zakat. Sedangkan apa yang paling penting adalah sami'na wa ata'na, itu yang pertama. Kita mendengar, kita mentaati perintah Allah. Allah perintah supaya membayar zakat. Bayar dahulu, kemudian bicarakan tentang kelebihannya. Cuma pada hari ini, oleh kerana ramai manusia tidak membayar zakat, maka dibicarakan tentang zakat, dibicarakan tentang kelebihan. Jadi kita perlu berhati-hati agar berita-berita palsu, pembohongan seperti ini tidak disebarkan. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yahmilu hadzal 'ilm min kulli khalafin 'uduluh, yanfuna 'anhu tahrif al-ghalin wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin." Hadis ini jelas, dibahaskan. Bahkan Syekh Salim Ibn Aid Al-Hilali juga membahaskan tentang kedudukan hadis ini di dalam buku beliau Irsyadul Fuhul ila Tahririn Nuqul fi Tashih Hadithil Udul riwayatan wa dirayatan wa riayatan. Kitab beliau ini membahaskan secara detail, terperinci tentang hadis yang saya bacakan tadi. Maksud hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi ini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, hendaklah sentiasa mewarisi ilmu ini mereka yang adil dari para penyambung generasi. Mereka menentang penyelewengan golongan yang melampaui batas. Menentang penyelewengan golongan yang melampaui batas, pertama. Kedua, menentang dakwaan bohong golongan yang batil. Ketiga, menentang takwilan orang yang jahil. Tiga, merupakan tanggung jawab Ahlus Sunnah dalam proses pentasfiyahan. Jadi mungkin manusia pada hari ini hairan, mengapa sebahagian daripada asatidzah sering berkata, berhati-hati antum dengan pemikiran-pemikiran ini. Pemikiran seperti ini bahaya, boleh menjatuhkan kita ke dalam kancah syirik. Jangan pergi kepada dukun-dukun, tok bomoh. Bahaya, dibimbangi, jatuh kita ke dalam syirik, jatuh kita ke dalam kekufuran. Apa ini membicarakan tentang perkara seperti ini? Penting, ini tanggung jawab Ahlus Sunnah. Kita tentang penyelewengan golongan yang melampaui batas, golongan yang fanatik, melampau-lampau, hulu. Seperti sebahagian manusia, bukan semua, saya katakan sebahagian, ada di Malaysia ini. Kalau bisa ditayangkan, mau ditayangkan di sini. Satu thariqah, di sini panggil thariqah ya. Subhanallah, satu thariqah ini di Malaysia menari, berzikir la ilaha illallah, yang akhir sekali disebut dengan hu. Semua ini pakainya lengkap, serban, jenggotnya, jubahnya, tetapi subhanallah, menewaskan penyanyi rock. Benar ini, benar. Digerakkan seluruh tubuh badannya, melompat-lompat, menjerit-menjerit, tasbihnya dipusing seperti ini. Kita bukan ingin mengkritik, tetapi ingin menyadarkan manusia. Ini penjelasan. Saya tidak katakan semua itu di Malaysia, di satu tempat, di satu perkampungan. Bahkan diharamkan sudah oleh kerajaan Malaysia, tapi kegiatannya masih diteruskan. Kita juga ini melampaui batas, dakwaan golongan-golongan yang batil, berita-berita palsu, cerita-cerita palsu. Dakwaan contohnya golongan Syiah mencintai Ahlul Bait, mencintai Ahlul Bait. Ini dakwaan yang batil. Siapa yang mencintai Ahlul Bait? Siapa yang membela Ahlul Bait? Siapa yang menyayangi Ahlul Bait? Ahlus Sunnati wal Jamaah. Syiah, mereka yang merancang pembunuhan siapa? Husain. Mereka
Jadi ini mereka mendakwa kami orang yang mencintai Ahlul Bait. Ini dakwaan yang batil. Ahlus Sunnah perlu bersuara, tanggung jawab. Dan yang seterusnya, takwilan orang yang jahil. Takwilan-takwilan yang dilakukan terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang menggunakan akal mereka. Bahkan ini mungkin baru di sini, mungkin antum belum pernah dengar. Tapi kita di Malaysia ada seorang ustaz, Pak Ustaz. Kalau di sini bagi kiai, mengajar tentang salat tasbih. Kita bukan ingin membicarakan tentang hadis salat tasbih. Salat tasbih ini diperselisihi kedudukannya. Ada para ulama menilai sahih, hasan hadis ini seperti Syekh Al-Albani. Ada para ulama menilai dhaif, bahkan hadis ini dikatakan mungkar. Itu bukan tajuk perbincangan kita. Tapi ustaz ini, Pak Kiai ini ingin menyatakan salat tasbih itu disyariatkan. Beliau berhujjah dengan melakukan takwilan yang penuh dengan kejahilan. Beliau membaca firman Allah daripada surah An-Nasr, "Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih." Itu dalilnya pensyariatan salat tasbih. Fasabbih, pujilah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada kaitan dengan salat tasbih. Tapi ini yang dilakukan dan masyarakat menerima. Ini dalilnya daripada Al-Quran, pensyariatan salat tasbih. Subhanallah. Walaupun ahlu sunnati wal jamaah berselisih tentang pensyariatan salat tasbih, ada yang mengharuskan, ada yang mengatakan tidak. Tetapi kita adil dalam mengambil dalil. Mesti benar sumbernya. Di dalam Al-Quran tidak dinyatakan walaupun satu ayat yang menunjukkan pensyariatan salat tasbih. Sebaliknya pensyariatan salat tasbih ini datang daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini takwilan golongan yang jahil. Tanggung jawab ahli sunnati wal jamaah. Seterusnya yang kedua, tasbih selesai, penyucian. Disusuli dengan tarbiyah. Cuci saja, tetapi tidak diisi, mana mungkin? Perlu diisi. Yang mana tarbiyah, kata Syekh Salim, berarti pembinaan yang dilakukan terhadap generasi Muslim dari masa ke semasa sebagai kesinambungan dari proses tasfiyah. Mesti dilakukan, mesti datang kajian menuntut ilmu. Bukan kita ketahui ini salah, tetapi tidak ada pengajian, tidak ada ilmunya. Mesti ada ilmu, mesti ada pengisian. Kerana itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran tentang at-tarbiyah. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwah thumma yaqulu lin-nasi kunu 'ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyyin bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun." Surah Ali Imran ayat yang ke-79. Tidak wajar bagi manusia yang Allah berikan kepadanya Alkitab, Al-Hikmah dan kenabian, lalu dia berkata kepada manusia, "Hendaklah kamu menjadi penyembah-penyembahku, bukan penyembah Allah." Akan tetapi hendaklah dia berkata, "Hendaklah kamu menjadi orang-orang yang Rabbani, kerana kamu selalu mengajarkan Alkitab dan disebabkan kamu tetap mempelajarinya." Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perkara yang kita sebut, apa yang saya nak nyatakan di sini berkenaan dengan perkataan Rabbaniyin yang disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam ayat tadi, yang diartikan dengan Rabbaniyin, kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, pendidik Rabbani adalah